Hello friends, ang joto lamsogo ani S vlog o, haino hai teibo norok bai tini vlog kwtal twi phai tongo. Hwnkhe aswk din pore tini video twimani karon hinkhe norok saimana, ani abo onek problem, phone hamya, kaham khe video rok khaimaya, aboni bagwi se sorry nakardi ano. Teibo norok bai video twinani bagwi saitwi tongo. Hwnkhe tini hinkhe ani voice rok bo kaham khe clear khe norok khnamaya wngnai, aboni bagwi nakardi, teibo norok thani nakarma sano friend song. Je tamo hinkhe watwi jora wngmani bagwi. Haikhe teibo sani muchungo, watwi jora ba tongthokya phano oi manai, oboni bagwi ani voice bo kisa clear khe norokno khna rwi manya, ba hinkhe watwi se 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 wngwi manai, oboni bagwi ang tini oro boya mic rwgwi norokni bagwi video ma khlaio. Obo khlaimani khe watwi o sound tong phano kisa ani voice khna nai tei hwnwi norokno boya mic bai ang tini video khai phano tongo. Haikhe norok khna khana, norok sai mankha na obo watwi gurumo dam dam khe. Haikhe watwi wamani karon khe aswk borok kwbangma watwi rokni bagwi bwkha rok tongthokya, baksa baksa khe income aji manya, rubber rok obo rok wngmani bagwi watwi bo tabuk phaikha kha khlaio. Jotoni bwkha rok bo tongthok khana hwnwi, haikhe je watwi borbinai rok borok ni bagwi bo tongthokha, borok ni bagwi bo kaham wngkha, borok income lama ajinani bagwi kaham wngkha hwnwi kha khlaio. Haikhe norok bo de obo hai hinkhe norok ni comment khe sadi friend song. Haikhe tini khe pura tamo hink emon watwi rok wngmani bagwi vlog bo khaimaya norokni bagwi, oboni bagwi nogo simi ang tini norokno sanani muchungo watwi rok phaimani belai no kaham. Haikhe tamo hink vlog bo kaham khe khai manglak, phataro bahai thanai ang ba watwi jora hinkhe vlog khai manglak, haikhe nakardi friend song, haikhe video pura paithak porjonto naidi friend song, watwi rok kaham wngjakha hinkhe norok comment khe sadi friend song, haikhe teibo next o norokni bagwi vlog kwtal twi phai tongnai, norok update manani bagwi video, ang video upload khaima loge loge norok all notification on khaiwi tongdi friend song. Sosana sini sini. Pura watwi ma o da jan sani philaijak. Yo ses. इसको कैसे जाएगा भाई? भाई गॉड। पूरा के पूरा दाइबा। Iro ongo naini phejak bole ang agio. Pu dara daba thung ple. I dara ongo mela khayo. Sipakla mela. Wansa patar phaijak chung tabago. Nung akhodi, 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 ibang kama gala. Kama gala. Hem phedi. Ye pura aap to. Iba age sera, sera khupui bwtwi rasta twi phai sung pao bai. Oi, phai di, tara. Oi, jam la phai di ba. Oi, la phai di ba. Jam buphang pura. Oi, khak di ba, jam bwthai. Oro ba ang thisa masi ya, tho, tho. Omo cha di ba? Tabuk chwng nogo thangsinai, tamo hing jam chani phaimani, jam chadiya, lasimai siya. Finally, abo Krishna Nagar sopaikha, Krishna Nagar border. Pat lakha, bahai hingke chwng lama lama tini watwi o phano onek guraio, jam chago, jam naitogo. Khe tabuk oro bo nungkha borok jam chai tongo tabuk. Teibo chwng tabuk thanai Krishna Nagar o. Khe no naitani video no pura. Khe chwng tabuk jam chamani no phunai. Gira saro. Bo. Nai mane. Pungsi bwchwlwi. Hoya. Mochangya. O pungkha de. Hoya. Michael pungkha? Twi habai twi twi. Twi habai twi ya jito. Iban sidi. Umo twi ya khlai. Twi habai. Himle. Se baka go Michael sagai yang. Himle ne kari kari. Twi kakhlai ben je jang pukhu ya. Kaha de. Bangladesh ro kesa phu kesa, soni bo para go phu, gobor. Bangladesh, Bangladesh. Bangladesh. BSF, BSF. Border simna. Ani kila mai ko lachi, lachi, lai, lai, lai. Border niya de ojak la Bangladesh, Bangladesh. Bo maya ni nung bai pha. Pura chwng tabuk o hinkhe pura obo Krishnanagar block hinai o kandra border side o chwng sophaijak, pura border side o. Khe norok nai mankha na onek border side o chwng tabuk o. Oyang pura border side. Khe border side o phaijak chwng pura. Gari off kar dojano. Obo light se, obo hinkhe light se ki ogo joja. Torch light hinai obo. O kotor kotor obo light. Pura horo hinkhe pohor chungo, horni pohor se obo. Pura obo tei Bangladesh o thangma tabuk.